Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду вай махкахошка. Тахана вай Римехь ду, хӀокхуза, оцу римский статута 20 шо кхачарна леррина цхьаьнакхетам ду кхузахь, вай Гааге чуделла долу дойна гӀуллакх хьалха, хӀара арахьарчу гӀуллакхийн министерство ю, кхузахь вай цхьаьнакхетар ду дӀадахьа дезаш. ТӀаккха тахана Украинехь долу хьал, Нохчийчохь лаьтташ долу хьал, тӀаккха тахана оьрсаша оцу Нохчийчохь, Украинехь, хӀокху дуьнен тӀехь цара дина долу зуламех лаьцна, кхин цигахь хила безаш болу хийцамех, карчамех, иштта оцу тӀехь вай тахана цхьаьнакхетар дӀадахьа леррина ду вай, оцу хьокъехь къамел дан леррина ду. ТӀаккха хӀара болх дӀабаьлча, хӀара гӀуллакх дӀадирзича, вай вешан лелош дерг, вай лаьтташ долу хьал вай довзуьйтур ду, иншааллахӀ. Дала тахана хӀинца цкъачунна иштта ду хьал. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, вай долуш долу хьал шуна довзуьйтуш хир ду. Марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Buongiorno. Lei è l'addetto stampa del ministro che anche funge anche del... English? Ah, yeah, sorry, you are the operator, but also you make part of delegation, no? Yes, I am. Thank you. Prego. This is a quick way to go upstairs.